E ai ki te Tāhuhu Rangapū o te Taratī o Port Nicholson, a Jason Fox, ki te hokona atu ngā whenua i Shelley Bay i Te Whanganui-ā-Tara, ka whai pūtea te taratī ki te tautoko i ngā kaupapa pāpori, pērā i te whakatū papakāinga mō ōna uri whai pānga. Engari kāre a Holden Hohaia, tētahi o ngā māngai i runga i te taratī o Port Nicholson, i te whakaae. Hei tāna e pai ana pea kia hokona atu te whenua, engari me whakatū tikanga kia tika ai te whakahaeretanga o te pūtea ka riro mai. Kei a Manawa Wright ngā taipitopito. He whakatikatika whare te mahi nui mō ngā kaimahi o te taratī o Port Nicholson, ko Shelley Bay me te pātai 10 miriona tāra neke atu mō tōna hokonga te kaupapa. Ehara i te hokoko noa, engari he mahi tahi ētehi o nā hua ka puta, Ā, nō reira kai te taha o te whare o te Wellington Company, ā, kai te noho, ā, kai te mahi tahi māua i roto i nā rawa e haere ake nei. E hiahia ana te taratī te hoko atu i te whenua nei tā te mea e mea ana rātou, he whenua pakihi kāre e tino whakaputa ana i ngā hua. E whakaae ana au kia hokona taua whenua, engari ki te whakangao pūtea anō ki roto i wētahi atu whenua anō nō roto i te rohe o Taranaki whānui ki Pōneke. Ehara i te wāhi tapu, ehara i te urupā, ehara i te papa kāinga, tuatahi, he whenua hokohoko tēnei, nō reira kua tae tōna wā ki te whakatinanahia i tēnā. He whenua pakihi i hokona mō te hanga kāinga te take i te tau 2009. Nō te marama o Tīhema i whakaae ai te kāwanatanga kia hangaia he 300 whare ki runga i te whenua. I te pupuri mātou i ēnā momo rahi. Tēnā pea 200 miriona tāra te rahi. Engari ko tāku e āwangawanga nei kei whakapaungia te pūtea i runga i ngā kaupapa whakahaere tari ērā momo kaupapa whakapau pūtea nē. E whakapono nui te Tāhuhu Rangapū ki ngā mātāpono o tana tūranga mahi, arā, ko te whakanikoniko, ko te hiki hoki i ngā kaupapa ahurea me te rangatiratanga o Taranaki whānui, engari hei tāna mā te pūtea ka tutuki ēnā hiahia. Me mātua whakaae mai te Trustee, āe ka hokona taua whenua, hei aha, hei hoko whenua atu anō e tika ana, e pai ana mō, mō Taranaki whānui, nō roto i te rohe tonu o Taranaki whānui ki Pōneke. I waihotia mō ēnā momo hui kia mōhio mai nā mokamoka katoa. Mēnā ka taea, yeah, he, he nui tēnā ki a rātou, kia, kia tātari mai koa. I te te mahi mō nāianei e tū mai nei te rūnanga tuatahi o te taratī mō ngā hui e toru mō Taranaki whānui ka tū ki Ngāmotu hei te 20 o tēnei marama. Manawa Wright, Te Karere.